Nasaba magai ulenna Puang Allah Ta'ala digunakan untuk ampunan. Jadi, manfaatkangi. Iyanatu ampai sitongenna ko uleng Rajja yang harus kita banyak baca istighfar. Terutama Sayyidul Istighfar tabaca, iyanaro tabaca tapegai, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Matti di bawang mani. Tapala iyaro. Itu yang paling bagus kita baca. Atau ko makkadaki malampe ladde, Pak Ustaz. Sitongenna kanja'na ibaca iye, apa iya ku ibacai ko essoi, na to mate iya tu essoi ijamin ahli surga. Iya ku ibacai ko wenni, na to mate tu wenni, maka dia dijamin ahli surga. Jadi sitongenna tu kanja'na ji, namo cicemmi baca ko essoi, ciceng ko wenni, ibaca matteru to. Iya malka matteru kan jaminan. Jaminan surga itu. Makanya itu ampai maderri ka makkada tau kunru tongeng tu, Pak, ko de natama suruga. Na maka ladde ega laleng. Engka lalo, Pak, bola iya kibua ko suruga maka gampang. 5 mi menne na jaji. Megi makkibua bola ko suruga 5 mi menne. Hotele. Ka hotele ko macawe. Siaga ukuranna? De na maloppo iye. Iya ukuranna ro ko suruga 60 kamar persegi. Aga ibaca? Qul huwallahu wekka 10 ko ele. Jajini bolata ko suruga. Tapi de tatama ko de tassempajang. Yakkibua bawang. Itu aja tu sia takkadang-kadang bolaku de. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pada engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk peringati salah satu peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam. 25 nabi dan rasul nautusu Puang Allah Ta'ala, tapi engka ciddi nabi nautusu Puang Allah Ta'ala sebagai nabi pilihan untuk diberikan khususiyah. Jadi, sitongenna iyaro nabi dan rasul masing-masing memiliki keistimewaan. Tapi nabitta yalengngi khususiyah. Sitongenna iyaro sempajangnge, Pak, Bu, natarimai nabitta, ulama, sebagian ulama makkada oleh-oleh, hadiah. Nasaba magai, sitongenna sininna nabi yolona nabitta massempajang maneng. Nabi Isa massempajang, berarti engka mato sempajang yalengngi. Nabi Musa massempajang. Nabi Ibrahim massempajang. Makanya, Nabi Zakaria itu sholat. Maryam itu sholat. Makanya sholat di dalam mihrab. Jadi, iya ko to melo mabbicara sempajang, berarti tania ibadah baru. Tania nabitta mana bawang nangka sempajang. Mappammulai Nabi Adam engka memang nasempajang. Berarti itu sempajangnge pakkasiwiang metta memang tona. Jadi nabi pertama. Nasaba memang je sitongenna, tongengngi nabitta adalah nabi pertama secara hakiki, tapi alena paccappureng secara lahiriah. Nasaba memang yoloi napancaji Puang Allah Ta'ala nurna nabitta. Yoloi napancaji. Nurna jolo, imonri mani ale mallahirenna nabitta napancaji. Iyanatu ampai sininna nabie massalawa maneng lokko nabitta. Magai? Nasaba memang itu yang pertama diciptakan oleh Allah. Aga salawa'na nabie wettunna depa najaji ale mallahirenna nabitta, itu sebenarnya adalah hanya membaca secara umum, membaca sallallahu ala Muhammad. Bukan membaca Allahumma salli ala Muhammad, tapi makkedami sallallahu ala Muhammad. Itu bentuk fi'il madi, bentuk lampau. Magi na bentuk lampau? Nasaba memang sebelum watakkale mallahirenna nabitta jaji, maka malaikat sudah bersalawat. Sehingga engka tu salawat yang fi'il mudhari, Yang bentuk sekarang itu sebenarnya adalah Allahumma sholli ala Muhammad. Saya lebih sering membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Magi lo pakeangngi Sayyidina, walaupun banyak yang perdebatkan, tapi ulama memang terbagi pendapatnya. Nasaba iyako makkada bawammi Muhammad, mega tu Muhammad. Engka Muhammad Yusuf, engka Muhammad Akbar, dessa kada Muhammad niga tu. Iyo poko to makkadana Allahumma sholli ala Sayyidina, manessani nabitta najello iyatu. Itulah sehingga banyak ulama tidak mau menyebut nama Nabi secara langsung tanpa memberikan salah satu penghargaan besar dengan menambah kalimat di depannya. Makkiro sitongenna. Jaji pada bami makkada ko Muhammad yanu mitu nolli, yo pokong kana Sayyidinana, manessa nabitta na tujukan. Jadi itu sebenarnya salah satu alasan ulama. Sininna tamateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Rewaka paimeng makkada, iyaro sempajangnge pakkasiwiang maittana. Bahkan engka siddi kitta pura ubaca dan juga dijelaskan oleh gurutta, makkada iyaro sempajangnge limae ijamae makkokkoe, limae wettu. Sempajang loro, sempajang assara, sempajang mangaribi, issa sibawa subuh, sitongenna sempajang Nabi maddiolo iyatu wettunna. Nasaba iyako melo iruntut okko sajarae narampe ko ri lalenna kitta'e makkada, sempajang subue Nabi Adam tu sitongenna pammula jamai, nasaba iya wettunna yaddempareng lokko lino pole ri suruga, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan di waktu subuh itu diterima taubatnya, maka dia sujud di hadapan Allah dua kali sebagai tanda kesyukuran. Iyanatu ampai makkeda tau panritata dua rakaat sempajang sunna subuh, sitongenna awalnya itu Nabiullah Adam alaihi salam yang telah melakukan. Iyanatu ampai Nabitta wettunna Isra Mi'raj, naik dari langit pertama siruntu'i Nabi Adam, okko toni magguru Nabitta. Jadi iyatu Nabitta yase'na profesor e nonroi. Nasaba magai Nabi Adam ahli tanaman dan alam, tu ampai Nabitta pole mani mammeraja, nakkeda iyatu karomai namo de nipakawing. Padahal iyatu ara'e biasa tuli napakawing maneng karomana ko mabbuai, mesti dikawingkan itu. Tapi setelah Isra Mi'raj Nabi mengatakan tidak, namo de nipakawing karena dia sudah belajar sama Nabi Adam. Belajar kepada Nabi Yusuf, ahli bendahara sekretaris negara. Itu kehebatan. Magguru ilmu perbintangan. Nabi Idris juga dia tempati belajar. Jadi iyatu Nabitta paddissengenna iya Nabi, Nabi Isa nonro itu ahli kedokteran. Apa iya Nabi Isa, Pak, namo tau mate napatuo to. Yopi di dottoro'ta napamate tau tuo. Ya, sesa ya, de to nakko maneng gitu. Jadi itu kehebatannya. Bahkan dia bisa mengobati penyakit. Makanya Nabi itu bisa mengetahui seluk-beluk tentang penyakit hanya karena Nabiullah Isa alaihissalam yang telah mengajarkan keberkahan ilmu. Makanya, de nipagguru Nabitta karena kekurangan, tapi Allah memberikan kelebihan sebagaimana yang telah diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jaji massiddi memettu itu ko Nabitta. Ya, makanya Nabi itu ahli dalam retorika, ahli dalam peperangan, ahli dalam ilmu mantik. Itu sebenarnya tulis menulis, nasaba depa gaga wettuero, dan Nabi hebat. Karena memang Nabi ketemu dengan salah satu nabi yang ahli dalam tulis menulis. Jadi makko memettiro, engka to ciddi nabi, Nabi Musa. Iyana Nabi Musa, nabi kaminang manenna. Onro nennana Nabi Musa, namo Puang Allah Ta'ala naparotesto. Jadi, iya ku ibaca itu sejarah, dibaca dalam kitab sejarah, degaga nabi mappangewassi Puang Allah Ta'ala kecuali Nabi Musa. Naparotes Puang. Wettunna ipapusaka, naparotes. Napodangi Puang Allah Ta'ala, "Maneng kamu papusaka?" Nangkaro, de wita laleng massu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, engka iyaro Yahudi mangillau lokko ria, dengan menyebut namaku yang agung, nateppui asekku yang agung, yang sangat mulia, sehingga saya terima doanya." Tania selleng. Makkeda Nabi Musa, "Maneng kata de nassompa lokku iko mutarima doanna, nappa iya Nabi mumpapusa." Salah-salahnya itu. Itu mapparotes. Itu. Maneng ka iyaro mutarima, na tania selleng. Bukan, de nasompako. Napaddoako maneng ka mutarima. Na iya nabimu maneng ka mupapusaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Utarimai nasaba nateppui asekku nama rahasia." Makanya engka tu to, Allahumma anta rabbi, Rabbul arsyil azim, Rabbu khaliqa kulla syai, Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalak miro? Hah? Ismul Azam, ah? Ismul Azam. Itu ada banyak, tapi salah satu itu yang paling pendek. Iya ku iya tu ibaca, makkeda gurutta tembus tu lettu langit ketujuh. Ilau dokko. Iya ko engka tau dalam keadaan mepet, labui kappala e to makappala, baca iya tu, insya Allah ada yang membantu. Walli napaturu Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi ko de tapalai, sabaraki. Itu Ismul Azam. Jadi nama-nama Allah yang agung, kami matotu. Dan banyak itu sebenarnya. Kemudian, iyaro Nabi Musa, iyanaro wettunna siruntu di langit keenam, kan Nabi Musa di langit keenam, tapi engkau pa yase'na Nabi Ibrahim yang ahli retorika itu, yang ahli filsafat, Nabi Ibrahim. Iyanaro Nabi Musa, wettunna pole na mammeraja Nabitta, dan Nabi Musa sebenarnya itu makere-kere, nasaba magai, naseng magai nengka anak-anak monri je tappa naliwengnga. Makkeda malaikat Jibril, wettunna mabbere selleng, bere selleng, nabali bere sellenna, makkeda, "Nigero?" Kada, "Inilah Muhammad, orang yang dimuliakan oleh Allah, karena dengannya lah engkau semua akan diciptakan oleh Allah, kau telah diciptakan." Makkeda tine lala Nabi Musa, anak monri nengka naliwengnga, maneng ka menre la yase. Itu engkau mau pakkala ji. Makanya dia lah naik itu. Makanya di dalam kitab Al-Barasanji itu kan istilah anta nurun fauqa nurin, yang banyak di Salafi itu dikritik bahwa ini adalah kemusyrikan karena nasengi sisambung itu ayat, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Nasengi makkeda Allah itu adalah nur. Makanya nasengi Puang Allah Ta'ala yang nur di situ, kemudian dikaitkan dengan anta nurun fauqa nurin. Nasengi Puang Allah Ta'ala, nurnya Allah itu, nurnya Muhammad di atas nur Allah, padahal tidak. Yang dimaksud di situ anta nurun, engkau Muhammad nurnya, fauqa nurin, di atas nurnya malaikat Jibril. Nasaba de nulle Jibril liweng onronna Nabitta. Kagangkami Sidratil Muntaha to. Langit ketujuh leppani, matterui Nabitta la yase. Jadi iyatu tau panrita e, termasuk gurutta almarhum Al-Maghfur Laki Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, siba gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pernah menjelaskan itu. Sebenarnya engka to cara mana gurutta Kali Sidenreng. Makkeda iyatu Nabitta natarima sempajangnge okkui alam istawa. Iyawana arasa, yase'na Sidratil Muntaha. Jaji engka onrong okkoro itu Nabitta tarima. Tapi de naliweng lokko arasa. De nulle dapi Nabitta iyaro, iyawana mi nonroi. Maka itulah sehingga Nabitta tarimai sempajangnge langsung ipatamokko atinna. Ipallobo semme mettui tamokko atinna, jadi dia menerima sholat dengan hatinya. Yopo idi, yapala'mi jolo. Onro tona kalesse-lesse ko to massempajang. Yopo Nabitta de memetto gaga naisseng, makkeda memetto la ya'rifu wa la na'rifu, makkeda Sayyidina Ali, iyana memang sempajang Nabitta de memetto na gana tanrai. Iya ko meko mite Nabitta naseng mawia rupanna mapute pada tau maseleng narekko melo massempajang. De memetto na gana jampang. Lo Nabi sholat. Nasaba sitembus memettoni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Yopo idi, namo tau barassingeng risetto makkeda lani ro barassingeng ni ketawa petania. To massempajang iya to. Tapi iyanaro sempajanna ta, iyanaro tania sempajang Nabi, iyaro sempajanna Nabi de memetto gaga. Makanya appa tu ko tasawuf e, kayaseng as-sholati anil ghaflah, as-sholati anil yaqdah, as-sholati anil hudur, as-sholati anil ghaibah. Iya ko makkeda gappala de sisa gaga. Nappa mulai kata bere lettu mabbere sella de metto kan ingerra. Pokoknya saliweng maneng paringa Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Konero taro sandala, sandala baru aku narokong kelarani Muhammad Rasul. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ala wala mugi arona gonci motoro iya menaroko dewa. Maka miro istilahnya gaflah. Makkeda apa siti Allahu Akbar naroko, tapi makkeda tau panrita, engka memetto tau gangka mettomi itu teppa'na. Makanya itu suruga kan matingkat-tingkat to. Engka tau sibawa Nabitta dengan para syuhada yang banyak hafalannya itu ada barisannya khusus. Kemudian yawane rongka to. Orang yang dermawan itu passumbangnge tau megai waramparana nassidakka engka tonrona itu. Kemudian engka tonrona itu tau makanjai sempajanna bawang. Makanya itu tingkatanna suruga de napada-pada. Jaji aja mota mapeddi ati makkeda, suruga kegai je ro ya onroi matu, istilahnya tapakanjaki bani badata. Engka lalo tau, Pak, itarima doanna dalam sejarah sufi itu, itarima doanna de nakkeda dessa kada suruga, makkedani, dessa kada neraka nomoro siaga naro nonroi ka matu Puang Allah Ta'ala taro. Apa naissengi de sisa ga decenna. Jaji makkedai dessa kada neraka nomoro siaga naro ya onroi matu. Ejo, terriro millau do, eh Puang. Iya ko makkui salahku na neraka nomoro siaga na monroi taro. Iya miro pacicang nanu. Tapi karena kerendahan hatinya pada saat itu, Allah terima tobatnya. Ina tu nakkeda tau panrite, engka tu kalimat membuat rahmat dan kasih sayang Allah itu turun. Apa iya kene makkeda suruga nomoro siaga ro matu onroi, berarti tau takabboro na iya tu. Tau maborro na, apa makkeda wa suruga na onroi matu. Tapi makkeda dessa kada neraka nomoro siaga na onroi, artinya orang ini sangat merendahkan diri di hadapan Allah. Naisseng alena makkeda ina makunru aja iya. Sehingga Allah mengangkat derajatnya. Ina tu ampai engka tau panrita berdoa kadangkala begitu menghinakan diri. Idi mi Puang onronna pammasewe, idi mi onronna barakka e, saya adalah hamba yang lemah, saya adalah hamba. Begitu. Engka to tu metto tu paddoangeng makkoro. Banyak yang menyusun doa-doa seperti itu. Anta waliyu. Bettuanna tasoba gare. Istilahnya imam juga itu bisa. Karena saya punya seorang ulama itu kalau dia berdoa selalu begitu. Iyana atammu kaminang malemma, iyana atammu kaminang pattakalupang, sininna pakkasiwekku deje gaga sukku, idi mi nonroi ko sukku. Itu yang paling bagus itu. Melemahkan diri di hadapan Allah, merendahkan diri. Iyanatu nakkada, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Bettuanna ko nangga iya alena malemma, berarti Allah yang Maha Kuasa. Itu salah satu cara berdoa. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, iyona sempajangnge, tapi kayaro sempajangnge, Pak, Bu, pakkakasa memang to, alat memang to. Sininna nabie ko meloi sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, sempajang, kecuali Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu, wa huwa qaim, apa sana? Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa itu mabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Pekko batena mabbicara, wallahu alam. Degaga missengi, makkeda saddanna ga Puang ero nangkalinga maka, wallahu alam. Tidak ada yang membahas ulama itu. Sampai hari ini saya selalu mencari bagaimana Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah tanpa melalui malaikat, wallahu alam. Ya toro keistimewaannya. Jadi, iya mana tu nabbicara langsung Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, mammeraja mani. Makanya itu at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kan itu bere sellenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian ibali, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu sebenarnya. Makanya itu ko tahiyyae usahakan kita pisai, aja tapasisambung ero. At-tahiyyatul barakatuh, salawatu, salamu, salamu, aja tapasisambungi. Mestinya itu ada sakta. Nasaba itu dialognya Nabi dengan Allah. Tapi rewa ka jolo cede. Engka nengka gurutta Kali Sidenreng naitanai. Makkada, "Puang, de wassempajang apa de wissengi bacana?" Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Bacaga de musseng?" Nasa bacana sempajangnge nasawa. Makunru tongeng ko tu ko baca sempajang de mussengi. Apa iya tu bacana sempajangnge waji e limami. Limami baca waji tu ko sempajangnge. Nomoro siddi Allahu Akbar. Nomoro dua Fatihah. Nomoro tellu salawa. Nomoro eppa syahada. Nomoro lima bere selleng. Iyami tu waji. Iya muapalani iya tu lima assempajang. Apa muapalani bacana? Engka ga tau de napalai? Allahu Akbar, tau kunru tongeng ko de nisseng bacai. Yang kedua Fatihah maladde pa. Rata-rata iya Fatihah we pammulangi pagguruangengi nanae. Padahal sitongenna iya ko bunga meloi pabbicara nanae, iya tu jolo la ilaha illallah. Iya tu jolo tapagguruangi atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usahakan ije na kalimat pammulanna nanae ko mabbicara tappa la ilaha illallah napau jolo. Iya bamoro jolo. Iya ko tadondo iya anakta na mammula nami mabbicara kadaki la ilaha illallah, la ilaha illallah sekaligus kita berzikir magai. Engka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau pammulang adanna napoadai la ilaha illallah, paccappureng kalimatna la ilaha illallah, namo 100 tau tuo, de toni akkutanang amala'na, langsung ipatama suruga. Itu barakka. Iyo puidi, mama, tata, iyaniro. Pekkolo mabbarakka itu. Itu jadi coba kere. Jadi lihat memang toi. Ya, makanya dari dulu itu dulu diajarkan. Makanya sitongenna, jaji iyatu sempajangnge, Pak, de nagaga baca cau gampang itu lima itu, kan lima itu. Allahu Akbar takbiratul ihram. Seluruh gerakan itu Allahu Akbar, kecuali engka ciddi sami Allahu liman hamidah. Itu pun berubah gara-gara Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang kedua, Fatihah wajib. Kemudian yang ketiga, salawat. Kemudian syahadat. Kemudian bere selleng. Kan iyatu tahiyya iyami tu wajib dua, salawat mi siba syahadat. Engka mi yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu pake kama sallaita. Padahal namo makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, assatoni. Bere sellengnge to, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang parellu jama. Sempajang seperti ini, kalau sholat jenazah itu ditambah wabarakatuh. Kalau di Muhammadiyah itu berbeda. Assalamualaikum warahmatullah jolo, nappa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappa assalamualaikum warahmatullah ke kiri. Jadi ciddi natari wabarakatuh, ciddi gangka bami warahmatullah. Kalau di Muhammadiyah itu. Kalau kita di NU itu karena berdasarkan hadis Nabi, kita pakai juga mengatakan bahwa nanti sholat jenazah baru ditambahi wabarakatuh. Selain sholat jenazah hanya assalamualaikum warahmatullah. Gangka mia. Jadi, iyami ko sempajang to mate nitambai wabarakatuh. Tapi kadangkala idi patterru maneng to, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu tidak masalah, cuma yang lebih utama adalah tidak menggunakan wabarakatuh. Kalau kita di Nahdliyin, karena itu berdasarkan kajian para ulama kita. Nasaba iyatu perjalananna sitongenna idi tau panritata, termasuk gurutta Sa'ada, almarhum almaghfurlah, para ulama-ulama kita yang belajar sama gurutta Kiai As'ad itu sebenarnya itu rentetannya tembus ke Nabi. Jadi, iyatu ampai mega tu tau makkokkoe nasappara laleng makkeda, "Jangan belajar kepada ulama, kembali kepada Rasulullah." Tapi, iya ko paui haddesa, napau mati tau panritana, naseng disahihkan oleh Syekh Albani. Maji nengka mupau mopa tau panrita, namusuro mi rewe lokko Nabitta, langsung maneng lokko Nabitta, aja nupakeangngi Syekh Albani. Kenro mi magguru. Kade gaga. Makanya itu keliru. Banyak sekali saya akhir-akhir ini membeli banyak buku-buku tentang masalah ini, Salafi Wahabi itu luar biasa, Pak. Kebohongan-kebohongannya banyak sekali. Makanya hati-hati ki. Ya mau kanja na di Sengkang karena masih ada As'adiyah yang membendung. Aja na tamelo kajili-jili. Sappa-sappa alira baru tu lo kacenga-cenga nengka tu gurutta mappulo taunni mappagguru, siaga eganna tau panrita mancaji walli na pagguru gurutta, maga mana de nulle maccoriang. Itu kuncinya. Iya ko engka makkeda engka ji alira bahaja bawanna gurutta mi As'ada waccori. Selesai. Engka tu tuntunanna. Makanya sebenarnya di As'adiyah itu memang harus berusaha untuk mengambil satu kitab, buat silsilah, kemudian yang kedua amaliyah. Bikin amaliyah itu khusus. Jadi mappamulai wirid sesudah sholat, amalia-amalianya mesti ditulis itu. Magai, lama kelamaan anakta matu teddeng, leppa okko. Ketika dia tidak punya kitab khusus. Kenapa ada manakib? Manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Manakibnya para ulama-ulama itu magai, supaya kita tahu bahwa ini amalia-amaliahnya. Mesti juga memang gurutta itu disimpan manakibnya. Istilahnya sikir-sikirnya itu mesti engka mengambil satu langkah itu. Utamanya yang kuliah di As'adiyah, di penelitiannya mestinya mengambil itu. Aja na mabela jolo matteliti, cukup ini amaliahnya gurutta perlu dianukan. Supaya napahangi pema masyarakat. Pa engka metto tau purana mabbere selleng lupa na massu. Kami metto, Pak, iya sandala'na mangolo saliweng memenni. Nangka je tau mitau ladde monro masigi. Tuli monro mi saliweng celleng, de na mettama. Itu engka kata kata makkoro, mau sempajang sunna de to na mejam. Ah, iya bana ro wajib. Tapi ya tidak masalah. To sukkuru na koloni masigi. Daripada tuli monro bolana magganggu, de to nalo masigi. Nah, ini jadi masalah. Makanya sukkuruki masigi, apalagi dibangun lagi di lantai dua. Mudah-mudahan itu bisa dirampungkan oleh panitia. Tapi insya Allah engka tu dalle. Banyak tawakal dan banyak berdoa. Puang Allah Ta'ala matotu paccenni dalle. Dena loki gatu, Pak. Insya Allah keberkahan. Aja tapaturan. Kayaknya memang ko masigi mesti selalu dibangun. Tabangungi matteru, selama masih ada yang bisa dibangun, tabangun. Aja taponroi iyaro saldona masigi, lebih baik berutang. Pakkinreng. Cuma saya selalu ingatkan, iya kanja'na ko nutta nasaba engka anak yatim, ada yang berhak menerima zakat. Jadi, iyaro di ko mabbereki na sakka mesti memang sebenarnya ditulis zakat. Kemudian saya kemarin sampaikan di masjid di sebelah, makkeda iya memang toje tu sitongenna saldo na masigi ko meloki aman betul itu ada tiga, saldo zakat, saldo pembangunan, dan saldo pembinaan umat. Itu baru sehat betul. Jadi, iya ko engka tau mabbere sakka mesti bunyi zakat. Jadi, iya ko ki saldo, makkeda saldo zakat masjid kita sekian juta, saldo pembangunan sekian. Apa iyaro sakka sitongenna deno dipake mabbangun untuk masjid. Mesti hanya diberikan kepada para mujahid itu. Kemudian para anak yatim itu bisa berhak menerima. Itu kanja, dipisahkan memang. Kemudian pembinaan umat, iyanaro yalengi imam dan pegawai syara dan juga diberikan kepada penceramah. Pa idi ustaz e, mesa toki jele peppe matu. Pak, maega metto kennaki. Maega, Pak. Anak yatim na massumba, ta 2 sebbu rupiah napatamu ko cilengengnge, melo mite masigi na makanja, melo mite masigi na jaji. Sennang ka ustaz e maccaramai, pareang pallokangngi, nappa nallia baso ustaz e manci masalah. To, nalliangngi oto ustaz e kan di pangaliwerrang anak yatim. 2 sebbu rupiah demi melihat masjid bagus. Tapi pareang pallokang ustaz e, kemudian dia belikan mobil. Makanan pokok dijadikan sebagai hanya tambahan. Iyanatu ampai mega gurutta dari masjid itu dia larikan ke pondok. Jadi, iya nengka ampallo pole masigi e, napatamakko mi pondok, na de nalai untuk keluarga. Itu di Jawa banyak begitu. Tapi mega to ustaz wita nappai talipongi makkutana memang ni ampallo. Ya, wallahu alam, de bisa nero. Ini juga jadi masalah. Jadi saya tidak kritisi itu karena mungkin dia punya anak yatim atau apa, wallahu alam. Jadi, tapi itu harus kita memang hati-hati. Jadi sekarang lebih banyak, maka toi ke makkokko apae, preman berjubah. Iya. Tukang fitnah berjubah. Yasengnge tukang fitnah berjubah, massaruba, tapi lebih banyak memfitnah orang. Itu juga bahaya. Hati-hati ki. Banyak di Facebook itu, di media sosial. Hati-hati ki maccarama. Ini yang harus kita antisipasi. Kanyona alena tau malebbita, Bapak anggota DPRD, aga napodangi? Hati-hati dengan Facebook. Hati-hati. Apalagi di bulan Rajab itu, wah, makalada. Siapa yang berpuasa 1 Rajab sama berpuasa 100 tahun. Siapa yang berpuasa 2 Rajab sama dengan berpuasa 300 tahun. Jadi, 5 ngesso mi mappuasa 500 tahun. Siapa yang menyampaikan informasi ini kepada sahabat yang lain, maka pahalanya 50 tahun puasa. Itu jadi, ini juga hati-hati. Baru dia mengutip bahwa dari hadis Nabi, padahal tidak. Hadis Nabi itu hanya menganjurkan kita berpuasa di bulan Rajab. Apa? Biasa Nabitta berpuasa sama sekali tidak berbuka. Istilahnya siuleng penuh. Selama Rajab dia berpuasa. Dan suatu waktu Nabi hampir tidak berpuasa, tidak pernah berpuasa di satu bulan itu. Jadi ko engka gaga biasa najama Nabitta, biasa nasalai, berarti itu sunnah. Yopu ko nakene najamai matteru-teru, berarti dia wajib. Tapi karena Nabi berpuasa, kemudian di suatu tahun berikutnya Nabi tidak, berarti itu tanda makkeda sunnah. Tapi siapa yang berpuasa di bulan Rajab, maka dia mendapatkan pahala yang lebih besar. Magai? Nasaba bulan haram itu lebih utama. Maknana aga? Di bulan haram, kalau kita melakukan dosa, itu pun dosanya besar. Dosanya besar. Tapi kalau kita melakukan kebaikan, maka juga pahalanya besar. Itu si salah. Makanya usahakan lali aja tamega dosa tapigau. Aga kaidana ye, engka tellu koe. Dan ini jarang orang kaji sebenarnya. Makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iya uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahrus Sya'ban syahri," kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Iya tellu. Syahrullah, iya Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Jaji aga ipigau ko ulenna Puang Allah Ta'ala? Perbanyak istighfar. Nasaba magai ulenna Puang Allah Ta'ala digunakan untuk ampunan. Jadi, manfaatkangi. Iyanatu ampai sitongenna ko uleng Rajab yang harus kita banyak baca istighfar. Terutama Sayyidul Istighfar tabaca, iyanaro tabaca tapegai, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Mati di bawah mani. Tapala iyaro. Itu yang paling bagus kita baca. Atau ko makkadaki malampe ladde, Pak Ustaz. Sitongenna kanja'na ibaca iye, apa iya ku ibacai ko essoi, na to mate iya tu essoi ijamin ahli surga. Iya ku ibacai ko wenni, na to mate tu wenni, maka dia dijamin ahli surga. Jadi sitongenna tu kanja'na ji, namo cicemmi baca ko essoi, ciceng ko wenni, ibaca matteru to. Iya malka matteru kan jaminan. Jaminan surga itu. Makanya itu ampai maderri ka makkeda tau kunru tongeng tu, Pak, ko de natama suruga. Na maka ladde ega laleng. Engka lalo, Pak, bola yakkibua ko suruga maka gampang. 5 mi menne na jaji. Megi makkibua bola ko suruga 5 mi menne. Hotele. Ka hotele ko macawe. Siaga ukuranna? De na maloppo iye. Iya ukuranna ro ko suruga 60 kamar persegi. Aga ibaca? Qul huwallahu wekka 10 ko ele. Jaji ni bolata ko suruga. Tapi de tatama ko de tassempajang. Yakkibua bawang. Itu aja tu sia takkada engkana bolaku de. Iya de mutama ko de massempajang tu. Makanya sholat itu kan sebenarnya pembuka. Walaupun engka tau tama suruga tanpa sholatnya. Nasaba engka ko hadde'sa itu, makkeda Nabitta nigi-nigi bacai, poadai, de nabaca, nini poadai, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nayakini iyatu napauwe naiya napangolo ku Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta tau isa suruga. Makkedai Muaz, namo de nasempajang, makkeda Nabitta namo de. Jaji engka natawana de nasempajang. Ini hadis, bisa kita buka di Google itu, hadis Bukhari itu. Kalau di Muslim saya tidak dapat, hanya di Bukhari ada. Dan itu banyak periwayat hadis yang meriwayatkan. Kurang lebih 80 kitab itu membahas dalam kitab tauhid. Makkeda yang penting massahada i tauwe, nayakini itu netu napangolo, isa surugai. Demi nakkeda Nabitta langsung tama, makkedami dijamin akan masuk surga. Tapi engka hadisna Nabitta, siddi wettu de muassempajang subuh, aruwako pulona taung ipacuru ko pi neraka. Iya menirekeng. Nagettana to. Eka makkomiro. Nanappi sempajang subuh baciceng. Apalagi ko 60-na, naikali ko sori monri to. Kan okko neraka ipacuru, berarti siaga kelipatanna. 1000 pataung okko lino, nappa siesso ko sori monri, tarekeni. Makanya monri ladde itama. Makitu. Makanya ko meloki masija, lakukan sholat. Iya jero nampai, Pak, makkadaka, lao laloki mabbere jama, apa iya je tu bere jama makanja ladde. Aga kanjana bere jama? Nasaba kita bisa dihisab bersama. Kemudian dena namega ipatuju. Magai, yang kalinga bammani mange ni pakanjaki paringerrangnge, dena nasiaga yakkuragai. Itu, iyo poko to massempajang cadiddi. Apalagi ko ki boleh, apalagi kalau ulama itu, Pak Kaji, saya pernah kaji itu sampai menangis. Bahwa ternyata memang sholat di rumah itu kita perlu hati-hati. Magai. Ada hadis, kalau kita pakai itu bahwa ada gambar dan patung di rumah itu malaikat tidak naik. Itu yang jadi masalah. Kalender-kalender kita kan banyak artis. Nih, makanya ko kalender masigi jalalo gambar artis tana. Pak, mega to kita masigi malah galak gambar artis. Itu yang jadi masalah. Nah, itu. Ini kan jadi masalah. Iya, ko iya na iyala dasar, Pak, ko meloki bettuanganna ditarik lurus to, murni tongeng. Ita ni gare. Kemudian yang kedua, apakah rumah itu dijamin bersih? Ini penting. Ya makanya ko takkada isi bolaku je yang kaje anu masalah ko ya laoni masigi. Laoni masigi. Oke masigi massempajang. Iya kan ya, nangko ki masigi ko kada passeraka macconi to. Makanya dalam jamaah itu enak sekali. Namo laomi mappangajian to, engka lalo tau, Pak, lao mappangajian matinro. Malaika'e makkada, nalaomi jero matinro puangnge. Na malaika'e mapparotes. Malaika'e na lagi parotes si Puang Allah Ta'ala. Nangka jero jamaah puangnge, engka jero te massikkiri e, engka jero te mangkalinga ceramah, nakko mi jero tanganna, na matinro mi alena. Makkadai Puang Allah Ta'ala, nasigari tau madecengnge, ubarakaki maneng. Jaji de gaccau nyameng itu ko to manci jamaah, apa namo atau melo matinro de tana marigaga. Ya makkiro. Karena itu berkahnya orang yang berkumpul. Itu usahakan itu sampai makkada kade, laoki mabbere jama, tarosi masigi, usahakan gangkulleang. Apa iya ko tokkomo masigi ka makkomi tu, Pak. Iya ko gimpi sempajatta idi de na makanja, nasisambu manemu iya tu sibawa tau makanja e kan maccio, pada ko sentere to. Baterai baru yolo, baterai baru monri, baterai mate tangana, kan tuomu ko sisambungi. Makkiro, pabbere jama makanja lele wali, nappa pabbere jama gimpe tangana makanja, maccio. Kan makkitu. Makkomi tu akkale barakenna. Cukup ikuti saja. Tamani, ko makkada iya de je wisseng anu, alde marigaga. Yang penting kan tapala iyarona to. Iya mamo lima e tapala jolo ko meki massempajang ko depa tisseng. Iya ko alasanna te makkeda de wassempajang, apa de wapala i bacana i tau makunru ladde. Kemudian, penting tu sampaikan iya. Makkeda iya tu sempajangnge, iya tu sempajangnge, Pak, makkedaka nak pakkakka sa sipabbicara langsung siba Puang Allah Taala. Iya tona tu goncinna suruga. Iya kongka bola melo ilaui, to melo lo sompa, nangka bolata okkoro. Melo yonroi tama nangka goncinna ibawa. Kan manyameng to, de to mattajeng. Iya miko de gaga gonci tabawa tajeng ni. Makkiro. Jaji iya tu sitongenna tau massempajangnge, de namarejjing alalengenna. De namarejjing. Nasaba magai, engka na gonci nabawa. Engka nabitta tajengngi, apalagi ko engka anakta makkunrai, tellu, jaminang itu. Apa iya ji tu paccallangnge, Pak, to melo mate engka memenna. Engka memenna ko tu. Aga, sakratul maut. Imonrinna mateangengnge laleng kuburu engka sioko tu. Oh, ko maketta. Ina tu ampai Nabitta millau do pancaji ummaku paccapura, aja namete icalla. Pa iya umma'na Nabi Musa icalla ko kiburu lettu iya su icalla mopi. Tana natarekeni gare. Kemudian aja namalampe umuru'na ummaku paponcoki. Supaya magai, de nametta ko makkibuai dosa. Iya umma'na Nabitta paling matanre 60 na taung. Iya ko botoi paling matanre 30 taung napaja. Nah, itu. Iya ko umma'na Nabi Musa 1000 taung ko botoi 200 na taung. Bayangkan, 200 na taung boto. Iya umma'na Nabitta paling matanre 30 taung napaja, pa de nanulle lari ki lellung. Makanya, itu kan doanya Nabi, dan itu doa Nabi. Aja namalampe. Makanya Nabitta likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Iya umuru'na tu ummaku antara 60 70 tahun. Engka dapi 100, Pak, tapi iko tania alena cau tu pangonrona comonrong. Itu. Nah, makanya itu. Ini penting. Makanya, dan memang itu doanya Nabi. Kemudian Nabi minta supaya tidak terlalu kaya. Aja nasogi ladde. De nulle kala Yahudi itu kekayaan. Magai. Nasaba supaya dia tidak banyak ditanya kelak di hari kemudian. De na mega ladde naurusu. Aja makanja tu ko to kasiasi na to mate. Pa iya ko sulara puru mina handu-handu iya punnai nappa to lalo ko papparessai kan makkeda bai malaika aga je mita naiya ko nasulara mitu mapa taruno tamai ko. Iya ko makai ega itta pakakenrui pole iya aga mugoreng iya. Oh, kamanani yo poko cedde. Makanya banyak doa itu ulama, pasibawa ka tau cedde. Kumpulkan saya bersama orang yang sedikit. Hanya sedikit orang yang bersyukur, hanya sedikit orang yang masuk surga. Hanya sedikit orang yang dihisab, yang tidak dihisab masuk dalam surga. Jadi, pasibawa ko tau cedde. De nakkeda pasibawa tau egae. Iya miko anggota dewan, pasibawa ka tau egae. Itu. Sebab de na terpilih ko tau cedde mi nasibawa. Nah, itu masalah. Tapi itu beda doanya. Makanya upasengi itu yang penting tadi, salat. Kemudian iya sempajangnge, engka to. Onrong maddalari memetto. Istilahnya onrong memetto mangillauna. Iya tu ampai, Pak, saya kasih tahu kemarin itu dia. Aja lalo ri laleng sempajang na dega taliseri paddoangeng, rogi ladaki. Apa iya tu sempajangnge sitongenna do. Ko to, as-sholat itu bimakna doa. Iyo pui di, purapi mabbere selleng to millau doang, labepi. Aja lalo tapalabai, oh, kui laleng na sempajangnge mangillauki. Kan kamu kutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang illauni. Laleng ati aja na tapabbicara, petto ati na tapake. Iya ko nadapi iyyaka na'budu di Puang usompa wa iyyaka nasta'in di to Puang unrui millau tulung, yang illauni. Onrong memang tu iya tu. Apalagi ko hadis qudsi itu, makkeda dalam hadis itu, dalam dialognya itu, makkeda, iya untuk atak, untukku dan untuk hambaku, dan untuk hambaku apa yang dia minta. Itu kan ada dalam kitabnya Buya Arifin itu. Kemudian, engka mopa, waladdallin, nadapi iyaro, amin, pakai tu. Sebelum amin, minta di situ. Illau doang okoro. Kemudian, sujud terakhir. Pura nurampe makkadagi baca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Ko pura baca subhana rabbiyal a'la. Tabaca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Nappa baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Itu pesanna gurutta Guru Sain, Kiai Muhammad Sain Abdul Ghani. Baca iyaro. Kemudian pura iyaro, tahiyya paccappureng na to, engka mopa. Setelah fil alamina innaka hamidun majid, bacani, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Nappa baca, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Iya ko de tapalai, namo de na iyaro tapake. Cukup dalam hati. Iyami ko mabbasa Ara' ki makkoro masih bisa dilafazkan, ada ulama yang bolehkan. Tapi ya ko meloki aman, cukup dalam hati. De nagaga salana ko laleng ati. Atau ati pake. Apalagi sujud terakhir tapi tettemui. Engka lalo tu to panrita makkeda ko sempajang subuh pettengngang ati, iya ko sempajang loro akurangeng waramparang, iya ko sempajang assara ko engka inreng melo iwaja na de naceleppa. De namega di ipake makkamaja. Kemudian ko sempajang mangaribi ko engka to peddirengngi ati, iya ko sempajang issa ko degaga jama-jama me jaji. To dangka rogi, tello mabbalu cia tarala, tello maggalu nanre balao, tello maddara cia serai, okko isa cappa'na sempajang issa millau. Karena ini masing-masing nabi. Nabi Adam kan ketika dibukakan nur oleh Allah. Nabi Ibrahim pada saat sholat duhur, itu ketika disuruh menyembelih anaknya. Kemudian Nabi Nuh ketika, Nabi Yunus di sholat asar. Kemudian Nabi Isa sholat maghrib. Kemudian Nabi Musa itu sholat isya. Waktu napusa ko negeri Madian. Kemudian dia sujud meminta kepada Allah, nappa ipakainga. Makkiro. Jadi, inatu ampai makkeda, ko engka tau napusai jama-jamang, de sise iya najama iya sala, iya najama iya sala, iya najama iya sala, usahakan lakukan. Di sholat isya kau meminta sujud terakhir. Insya Allah engka petunjuk nalekko Puang Allah Ta'ala. Tapi engka barakka'na gurutta ya wala, Pak, dari Aceh itu. Biasanya urampe, iya tapake. Iya ko engka gaga melo ijama ta istiharakang memeng. Aja tamaju bawang. Istilahnya engka gaga mejama tappa makkeda matu pinirita. Yang penting jama jolo, tidak, istiharakan. Minta petunjuk kepada Allah. Engka tu dua istihara, Pak. Engka yaseng istihara bil Quran, engka tu istihara bis salah. Biasa narampe gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ini. Iya ko istihara bis salah massempajangi untuk minta petunjuk. Sempajang. Cuma iya biasa passempajangnge minta petunjuk, mega tau de napahang. Makkeda magaji polena iyaro petunjuke. Napurani je ijama katulu-tuluki ga tau pekkoi itu. Kadang itu susah. Na de makkeda depa je gaga Pak Ustaz. Napurani je ujama, jama si dua raka. Purani ujama dua raka, sinaruani raka ujama, tambaipi. Kenapa lama? Kenapa tidak ada? Karena hati kita masih jauh dari Allah. De napada ko nabi, tau panrita, cicami najama tappa engka petunjuk. Apalagi hatinya bersih, sehingga mudah masuk. Yo puidi, maka ki bela, aga pi ipake, pake yang kedua, istikharah bil Quran. Ajjenneki, tudangi, massempajang sunna hajat dua raka lebih sempurnanya, nappa alaki Quran, takkatenni dengan tangan kanan, nappa tabaca Fatihah Nabitta, dibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Cangi Fatihah Nabitta. Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa ibaca Fatihah indo, pala yolo indo. Nappa ibaca Fatihah ambo, nappa ibukka Quran secara acak di tengah-tengah. Buka secara acak. Sebelah kanan dihitung tujuh baris ke bawah. Bukan tujuh ayat, tujuh baris. Baris kedelapan langsung dibaca. Iya ko naraka, naraka, narampe, jami mana tempat terru. Anu masalah itu. Itu istihara mukjizatnya Al-Quran itu luar biasa, Pak. Dan saya sering kali lakukan ini. Dan itu terbukti. Namo tau malasa melo itillau rumah sakit itu ada petunjuk di situ. Dan itu ayat langsung bicara. Saya kemarin mau divaksin, langsung saya istiharakan. Udah metto dokter, petugas pustu, saya mengatakan, "Tunggu dulu, kasih saya kesempatan satu malam. Saya istiharakan dulu." Jadi itu istihara bil Quran. Itu jalan pintas, Pak. Jalan pintas. Ko engka tau lettuki anakta. Namakkedaki tau passempajang moga, maga-moga aja natakkutanangnge, Pak, nabelleki tau. Tette nabelleki. Iya ku iya lo lettukangngi te na to makkeda tau kalasi je tu manessa de diterima. Niga tau meppo tau kalasi. Pura kada passempajang, oh, passempajang ladde tu isa masigi. Padahal biasa. Itu ya makanya langsung pakai. Masuk ke kamar, ambil Al-Quran, baca itu baru buka. Di situ langsung. Dan di Pondok Pesantren Hidayatullah itu, ipakawi pembinaan dengan pembina, itu tidak pernah ketemu. Hanya istihara bil Quran. Dan ada ulama kita di Parappe itu yang masih menggunakan. Ina tu biasa gurutta makkeda jolo ukkarangi Quran, itu barakka. Pitu taungngi magguru tasawuf dalle ko napagguru-gurutta. Cuma kebetulan mi biasa lo runtui gurutta najama jadi willau. Itu. Tapi saya ajarkan ini mudah. Ya mudah-mudahan tapala. Gitu. Kayak ini rona pengantara na perlu diapala to. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappa wa ila ummi, teppu senna indo, nappa wa abi, ipattungkakengngi Fatihah. Ipale yolo indo, kemudian buka secara acak. Ya, sebelah kanan, hitung tujuh baris ke bawah, baris kedelapan baru dibaca. Iya ko cappa ayat na tujuh, nateppa zalim atau neraka aja memang tapapisau. Degaga laleng okkotu. Saya kemarin, satu bulan yang lalu, jamaah dari Pangkajene itu natalipongi ka, "Pak Ustaz, meka lo mabbulaweng okko Iriang." Maka garega ulaweng okkoro, Pak Ustaz, daku. Tapi nasa natea to keluarga, kakak jolo-jolo, taistiharakan dengan istihara bil Quran. Ko de tulle pake istihara bis salah. Lo pagguruni tata carana, purai upagguru, napigau'i, natalipongi. Nasa ina majaha ko Pak Ustaz. Majaha narampe koe, tidak ada, de metto ka dalle ulolongeng koro, tapi nasa itaro mo Allah. Napodang ada kidi manika pura itu istiharakan. Lettu yo koro lebbi 20 juta kerugianna, namo masinana nabalu to narewa. Rewa ina podang ada setau kaddo memang. Pura memang ni nasa istiharakan na maja ulo mopa. Tapi nasa melo mopa lo Pak Ustaz, taru jolo nasa istiharakan kembali. Lama itu dia istiharakan, kemudian ada petunjuk, kemudian jokka. Dan alhamdulillah saya ditelepon kemarin itu, alhamdulillah. Upake ni matteru nasa Pak Ustaz, dena wassempaja, dena upake istihara bisalah. Kade tapake mui kalau jarak lama. Misalnya siuleng 20 pake istihara bisalah. Tapi ya ko mepe ladda iya na istihara bil Quran tapake. Langsung ada petunjuk di situ. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu langka. Paddissengeng marajini. Karena tidak semua orang pakai itu. Jadi inilah yang mudah-mudahan sijatona maccarama. Mega ladde carama talolongeng iya wenni. Saya juga dapat ilmu. Engka tope artinna corona ya. Alhamdulillah. Saya bisi tadi, Kakanda, saya dapat ilmu malam ini. Jadi ya tidi paccarama makor. Saya itu begitu, Pak. Kadang belajar kapan dan kepada siapapun. Itu jadi penting itu. Anak-anakku yang hadir di sini, anak-anak tahfizul Quran, yang anak-anak yatim, insya Allah dari masjid ini ada keberkahan. Keberkahan masjid kita. Insya Allah. Saya itu kalau masuk masjid, barakka'na gurutta dengan banyak salawat, itu penting. Magai supaya kita merasakan keberkahan di masjid itu. Di sini banyak orang-orang ikhlas yang bersedekah. Makanya barakka'nya masjid itu luar biasa. Ini menjadi saksi, Pak. Ya, makanya na ero syahrullah, saya ulang kembali, syahrullah itu syahrul Rajab, syahrullah. Agi baca, tiga istighfar. Iya ko syahrus Sya'ban, itu adalah syahri, kata Nabi. Ulekku, maka banyak membaca salawat. Jadi ulek pemeng, tapi gai salawat. Syahru Ramadan, syahru ummati, tapi gai membaca Al-Quran. Jadi iya tellumpulengnge, okko uleng Rajab, istighfar, tapi gai. Iya ko uleng Sya'ban, tapi gai salawat telokko Nabitta. Iya ko uleng Ramalang, banyak membaca Al-Quran. Maka sempurna 3 bulan itu. Yaitu sitongenna hakikat. Makanya, mega tu tau, Pak, jadi tarubai sikkirita ye. Perbanyak membaca istighfar. Engka istighfar tu maponco, aga? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya benar. Tapala mero to? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ah, iyaro. Iya ko malampe mopi makkeda, de pa ulle baca ko makkero ustaz. Yalabani, Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya benar. Eh, Puang, addampengika. Eh, Puang, addampengika. Jadi, iyami ko mancaji imangi, minimal itu 100, Pak. Iya ko mancaji imangi bisa dipercepat itu. Iyami ko cadi dita wadimo tabala, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Baca itu, insyaallah. Tapi gai wiro. Nah, ini penting. Kemudian saya juga wasiatkan, engka toko dalam kitab, ada dua kitab itu ditempati. Ini yang terakhir, penutup. Saya wasiatkan kepada anak-anak yang sementara menuntut ilmu, sekaligus kita semua, baca ayat 7. Tamalkan itu ayat 7. Ada tujuh ayat itu yang dikumpul oleh Allah. Dikumpul oleh ulama kita, bukan Allah, dikumpul oleh ulama kita. Pitu ayat. Jadi itu istilahnya orang mengatakan ayat 7. Amalkan itu. Karena sekarang keadaan, Pak, tidak menentu. Mulai ulama-ulama kita yang banyak difitnah. Kemudian di NU itu saya tanya kemarin Desember, sudah 783 ulama kita yang wafat. Jadi, nah, kemudian ada kurang lebih 100 orang yang wafat membawa ilmunya, tidak ada yang ditempati menyebar. Istilahnya, de'pa gaga male paddissengenna namate. Dia wafat dengan ilmunya. Makanya Allah itu ketika ingin mengangkat satu ilmu di satu kampung, maka cukup dia mematikan ulamanya. Makanya ini bahaya. Makanya saya minta amalkan ini, ayat 7. Banyak sekali manfaatnya. Tapi salah satu manfaat ayat 7 ini sebenarnya adalah itu keselamatan. Bahkan banyak ulama ketika berperang itu menggunakan ayat 7. Ini yang penting. Makanya adik-adikku saya wasiatkan untuk mengamalkan ini. Saya amalkan sebenarnya ini ayat 7 sudah lama. Cuma dulu saya tidak tahu apa berkahnya. Cuma gurutta makkeda bammi, amalkan saja. Nanti saya membaca beberapa literatur, oh, ternyata luar biasa. Jadi perbanyak membaca itu. Istilahnya namo ciceng mi tabaca. Kalau maghrib itu ayat 7. Tujuh ayat itu. Karena itu dikumpul. Itu. Jadi salah satu hikmahnya itu. Tapi ini bukan hadis Nabi. Ini adalah ilmu hikmah. Engka tau panrita loppo, Pak, mannippi, kemudian menulis satu kitab, kemudian diberitahu oleh Nabi dengan dikumpulkan. Ini mimpinya ulama, dikumpulkan tujuh ayat. Engka pitu ayat ipasipulungeng, kemudian diberitahu, baca ini. Nah, itulah sehingga ayat inilah yang dijadikan. Istilahnya makanya itu teh ayat 7. Kalau di Google itu bisa kita langsung buka itu ayat 7, langsung muncul itu. Ada tujuh ayat itu. Jadi saya punya di handphone ini, di HP. Banyak saya simpan itu sebenarnya, hizib-hizib juga. Tapi yang paling penting saya wasiatkan, amalkan karena lillahi ta'ala. Jangan ini karena kelebihan ini, kelebihan itu, tidak. Cukup amalkan karena Allah, pasti ada berkah yang diturunkan oleh Allah. Karena itu sudah diwasiatkan kepada ulama kita dan sampai para murid-muridnya itu mengamalkan. Saya kira, iya naupangolongengi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya titik beratkan, istilahnya fokuskan pada usahakangngi aja lalo talappessangngi anakta okko menderita, utamanya anak yatim piatu. Iya anak yatim e, Pak, sima'na kampong. Namui karawami, isapumi ulunna, berapa rambut yang kita sentuh, sekian keberkahan yang telah diberikan oleh Allah. Makanya itu anak-anak yatim itu diusap-usap kepalanya. Magi Nabitta napuji ladde to pujinna anak yatim, karena Rasul itu yatim piatu. Dia merasakan betul itu bagaimana yatim. Makanya orang yang memelihara anak yatim itu akan bersama Rasulullah di surga seperti itu. Dekatnya itu seperti jari tengah dengan jari telunjuk. Jadi ko meki sibawa Nabitta, pelihara. Itu penting. Makanya saya bilang, okko barakka mega ladde, Pak. Dan itu ko anak yatim millau doa, Pak, tembus okko langi. Makanya saya minta setiap ada acara penting didatangkan itu anak-anak yatim. Ya, ko engka dudukkan di depan, tapatudang dulu, aja ne munri kasi tar. Kenapa? Karena mereka itu yang menyebabkan Allah membuka pintu rahmatnya. Dan saya selalu minta itu didahulukan anak-anak seperti itu. Jadi makanya barakka. Mudah-mudahan mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamanya semua yang telah mewakafkan hartanya dan pikirannya di yayasan ini, kemudian para panitia yang telah bekerja keras untuk mensukseskan segala program yang ada di yayasan ini. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Tautkan hati kami dalam kecintaan kepada para anak yatim dan duafa, ya Allah. Mudahkan hati kami, mudahkan jalan kami, dan mudahkan pikiran kami, dan jauhkan kami dari prasangka-prasangka buruk. Dekatkan hati kami di rumah-Mu, ya Allah. Dekatkan kami dan harta kami di jalan yang telah Engkau ridhoi, ya Allah. Janganlah Engkau menjauhkan kami dari rahmat-Mu, ya Allah. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Kami tahu, ya Allah, begitu besar musibah yang telah Engkau turunkan pada saat sekarang ini, ya Allah. Namun kami tetap yakin, ya Allah, dengan amaliah kami yang sedikit ini, tapi dengan keberkahan-Mu kami harapkan, ya Allah. Jadikan segala sedekah kami sebagai tolak bala, ya Allah. Jadikan sebagai nur kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan jadikan sebagai syafaat, ya Allah. Engkau yang berhak melipat gandakan seluruh amal kebajikan kami, ya Allah. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Beratkan timbangan kebaikan kami kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan kami rindu dengan syafaat Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jangan Engkau jauhkan kami dari rumah-Mu, ya Allah. Pautkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Tenangkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Dan jauhkan kami dari perselisihan dan fitnah, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika min ta'un. Allahumma inna na'udzubika min kurun. Ya Allah, jauhkan kami dari penyakit corona, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah, dari bala dan musibah yang telah Kau turunkan, ya Allah. Kami takut dengan azab-Mu, ya Allah. Pelihara keluarga kami, diri kami, dan harta kami, ya Allah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi ma sya Allah la quwwata illa billahi wa huwal aliyyul azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terkhusus kami doakan kepada para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Mudahkanlah perjuangannya, ya Allah. Mudahkan perjuangannya, ya Allah. Lipat gandakan seluruh pengabdiannya, ya Allah. Berkahi, ya Allah. Panjangkan umurnya, ya Allah. Dan sehatkan badannya untuk mengurusi umat ini, ya Allah. Engkau telah mengangkatnya sebagai khalifah di kalangan kami, ya Allah. Kuatkan hatinya, ya Allah. Tuntun ia ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jauhkan ia dari kemungkaran, ya Allah. Berikan petunjuk dalam hatinya untuk menetapkan kebenaran, ya Allah. Jadikan ia amanah dalam menjalankan tugas karena Engkau, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.